Ҫӳҫесем сарӑ шывӗсем хӗвелпе пиҫсе хӑвӑрт ӳснӗрен. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем сӑнӗпе хитре, ӗҫлеме маттур. Чӑваш хӗрӗсем, чӑваш пикисем, сирӗн пеккисем таҫта пур. Раҫҫей чӑваш пики икӗ 2019 конкурса хутшӑннӑ хӗр-упраҫпа тепӗр хут паллашар-ха. Галина Васильева, Раҫҫей коопераци университечӗ. Кристина Волкова, Елчӗк районӗ. Анастасия Яковлева, Муркаш районӗ. Арина Давыдова, Екатеринбург хули. Кристина Антонова, Чӗмпӗр облаҫӗ. Анна Петрова, Вӑрмар районӗ. Татьяна Матросова, Комсомольский район. Алена Кузьмина, Питер хули. Лилия Владимирова, Тӑвай районӗ. Анна Игнатьева, Красноармейски районӗ. Юлия Субакаева, Куславкка районӗ. Сильвия Мамедова, Тюмень облаҫӗ. Ольга Иванова, Етӗрне районӗ. Елена Никитина, Канаш районӗ. Дарья Юлкина, Сӗнтӗрвӑрри районӗ. Татьяна Яковлева, Йӗпреҫ районӗ. Анастасия Иванова, Хӗрлӗ Чутай районӗ. Полина Васильева, Ҫӗрпӳ районӗ. Ксения Шипилова, Ҫӗнӗ Шупашкар хули. Елена Васильева, Чӑваш Республикин культурӑпа искусство институчӗн студентки.